I awe tardi nos tin nos nos ruman Clyde Valo Smith, tata di nos ruman Clyde, e ta presenta e parti di capítulo diesinku i otro siman mi ta kontinuá ku capítulo dieseis. Rápidamente. Ta parse ku e yu ta Clyde, e tata ta Clyde. Bon tardi rumannan. Ta un privilegio ku awe tardi mi por presentá e parti di e Revelacion diesinku. Tin un kos nos tin ku komprendé rumannan, ku Dios a bota donnan den iglesia. Ta bèrdat? Anto dikon Dios dikon Dios a duna e donnan den iglesia? Pa pa ki motibu? Pa edifikashon di iglesia. Wèl, si iglesia ta disidí ken tin don ku ken no, komo ta kere kos ta bai? E ta parse ku ta iglesia tin sa ken tin e bon don anto ken no tin e don. Pero ora nos a studia, Spiritu di profesia ta bisa nos kada don mester wòrdu husá i si nos no husa e donnan, Dios ta bai tene nos responsabel. Pasobra nos ta wak kara, no minta eens ku e bròder. E ta bisa bon kla, ounke bo ta eens ku un persona no ta motibu ku Bo tin ku blòki'é pa e no usa su don den iglesia. Pero Dios mester di tur. So awe mi a haña e privilegio pa presenta un parti. Otro biaha ta mi yu Clyde òf ta bròder Pale òf ta un otro. Kada un di nos Dios ke usa den e trabou aki. I si nos no rekonosé e plan di Dios pa su iglesia, mi rumannan, nos ta bai kai tambe den e grupo ku ta sufri di e shete plaganan. So nos tin ku tene kuidou kon nos ta aktua. Promé nos kuminsá, nos ta bai na e mensahe ku tin ku wòrdu prediká. Revelashon dieskuater, vèrsikulo nuebe. Ta parse ku Iglesia Atventista lubidá ku ta e kos aki Dios a yama nos. I un otro angel, un di tres, a sigui bisando na bos haltu, Si un hende Adorá e bestia i su imágen, risibí un marka na su frenta òf na su man. E tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia di e angelnan. Ruman, nos ta lesa e tekst aki bon? Tur esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, risibí e marka na su frenta, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios. Mi ruman, ta esaki ta e mensahe ku nin ku nos tin ku prepará mundu pa e binida di Hesus. Anto nos ta ketu ketu, ta manera ku nos no tin mensahe. Nos no tin mensahe dikon pasobra nos no ta wòrdu instruí. Nos no ta bai den e kosnan profundo. Ora e ta pasa ku esnan ku ta bai den profundo ta manera ku nan ta un bechi getikt. Nan ta kansa nan kurpa ku profesia, ku sanktuario, etsetera. Mi rumannan, laga nos paga tino. Dios ta bai tene nos na kuenta si nos no spierta e mundu. Pa nan no skohe e parti di e bestia. E ta un mensahe ku no ta popular, pero ta e mensahe pa e tempu aki. Pero ta parse ku nos ke prediká kosnan popular so, kosnan ku hende gusta tende. Rumannan, si nos sigui dje forma ei, manera Hermana White ta bisa, m'a mira iglesia ku miembro, ku pastor, ku tur. bai pèrdí. Ami sin ke ta den e grupo ei. I mi sa abo tampoko no ke ta den e grupo ei. So laga nos tuma e mensahe aki na serio. Ora e lei di djadumingu ta bai sali, e ora ei e mensahe aki tin ku wòrdu ripití. Dikon? Pasobra tin un dado momento, ora e lei di djadumingu sali, e ora e sabat ta bin op de voorgrond. Ora e ta djadumingu òf sabat. Anto ta e tempu ei e mensahero di Revelashon 18, Bijbel, spiritu di profesia ta yam'el the loud cry, e último gritu. Den Revelashon 18, versíkulo unu i dos. Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for shelu kende tabatin gran outoridat. I tera a keda iluminá ku su gloria, i el a grita ku un bos poderoso, bisando, Ate a kai, ate e gran Babilonia a kai, i el a bira un lugá di biba pa demoñonan, i un prison pa tur spiritu impuru, i un prison pa tur para impuru i abominabel, pasobra tur e nashon a bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. I e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat kuné, i e komershantenan di tera a bira riku pa medio di su abundansia di su luho. Mi rumannan, ta esei nos ta mira nos dilanti. Hende ta lucha pa plaka. Hende ta bira masha riku mes. I nan ta kere ku bida ta sigui asina. Anto Dios a yama nos pa nos spierta e mundu. Señor Rey, ta nos ta e angel poderoso ku Dios ke yama. Pero si nos no ta prepará, mi rumannan, kon nos ta bai hasi e último gritu? Si awor nos no tin kurashi pa prediká. Shete trompètnan a kai riba e Imperio Romano, ku a dominá mundu kompletamente for di tempu Hesus a nase. El a nase bou di e poder romano. Ora el a wòrdu krusifiká bou di e poder Romano. Nan tabata dominá henter e mundu. I Dios tabata tin su forma kon el a kaba ku e Imperio Romano. Pero loke ta opmerkelijk ta ku kasi e mesun sistema ku Dios ta bai kaba ku e mundu ku e shete plaga, ta e mesun manera El a kaba ku e Imperio Romano. Esei nos ta bai mira. Aki nos tin e shete seyonan. Oke, nos a splika nan kompletamente kaba. Nos tin e shete trompètnan. Kon poko poko Dios a kaba ku e Imperio Romano ku tabata dominá e mundu i buta su stampia riba mundu. I den mesun manera Dios ta bai kaba ku Babilon. Manera el a kaba ku e romanonan, e ta bai kaba ku e gran stat Babilon. Nos sa kaba ta ken ta e gran stat Babilon, pero aworó nos ta bai mir'é. I akinan tambe bo tin e shete seyonan, e shete plaganan. Oke, pero nos ta bin. Aki nos ta mira un man buta dos rei, esaki ta e shete trompetnan, e shete plaganan. E prome trompet a sona i bin hagel, kandela meskla ku sanger i nan wòrdu tirá riba tera. E shete plaganan a wòrdu riba tira unda? Riba tera. Nos ta bai na e tròmpèt, e di dos tròmpèt. Un seru grandi tur na kandela a wòrdu tirá den laman. E di dos plaga, e di dos angel a basha su kòmchi unda? Den laman. Ruman, nos ta mira, nos ta mira e mesun manera ku Dios kaba ku e Imperio Romano, e ta bai kaba ku e gran stat Babilon. Nos ta bai na e di tres. Un strea grandi a kai riba un tres parti di e riunan i riba e fuentenan di awa. Aki, e tres angel a basha su kòmchi den riunan i e fuentenan di di awa. Number kuater, I un di tres parti di solo, di luna i streanan a kai riba solo. E di kuater angel a basha su kòmchi riba solo. Sinku, E yabi di e pos di abismo a wòrdu duná na dje. El a haña poder. T'esei t'e yabi. Yabi ta dun'e poder. Nos ta mira e di sinku angel a basha su kòmti riba trono di e bestia, i e bestia a haña poder. Number seis, Lòs e kuater angelnan ku ta mará na e riu grandi Eufrates. E di seis plaga, e seis angel a basha su kòmchi riba e gran riu Eufrates. Shete, e reino di mundu a bira e reino di nos Señor, i shete, e di shete angel a basha su kòmchi di e laira, ta kumplí, Dios ta reina awor. So, e shete tròmpètnan ta un ehèmpel kon e shete plaganan ta bai kaba ku e gran Babilon. Mesun manera ku Dios a kaba ku e romanonan, mesun manera. So, mi mi rumannan, Dios a bendishoná nos tremendamente ku mensahenan. I nos no ke prediká. Ma unda bo bai? Ma bai Surinam, hende ta puntra mi pa mi prediká, pastornan no ke. Pastor ta kana ku un kos rònt ta bisa ku no e bròder aki nan schorse na Kòrsou ku na Holanda en te mak di prediká. Unda unda el a sali kuné misa? Satanas ta e mes ora pa blòkia. Unda el a sali kuné? Ama lag'é, a lag'é lag'é kontra su kosnan. Awor aki kasi un di dianan aki nan ta bai sak'é fo'i trabou. Un pregunta. So, ta asina e kos ta traha. Un pregunta. Ya. Dat e ke. Ya. E plaganan ta mundial? Si, nos ta bezig ta studia. Ok. E ta bin. Ok, nos ta, nos ta sigui. Kiko ta Dios último spiertamentu kontra adorashon falsu? Dios su último spiertamentu kontra adorashon falsu. Revelashon dieskuater versíkulo nuebe i dies, nos a kaba di lese, Si un hende adorá e bestia i su imágen, risibí e marka na su frenta i na su man, lo e tambe bebe di e biña di e furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. Esei ta e último spiertamentu kontra adorashon falsu. I rumannan, Satanas ta purba pa hala nos tambe bai tiki tiki den e adorashon, tipo di adorashon ei. Si nos no habri wowo, Satanas ta bai haña nos den e situashon. Zomba kosnan di mundu ta parse masha popular. Anto fo'i ora un kos tin e palabra Dios den dje, e ta bon. Anto nos no ta paga tino mas loke nos ta trese paden. Ta último spiertamentu kontra adorashon falsu. Ta kosnan ku nos tin ku tuma serio. Pasobra Satanas no ta respetá niun di nos. Ta Hesus so e ta respetá. So esun ku kere ku e ta bon pará, mester tene kuenta ku e hòmber aki. Último spiertamentu. Revelashon 18, tambe nos a lesa e kaba. E último gritu. I si nos no studia awe, mi rumannan, pa prepará nos mente, prepará nos mes spiritualmente pa e trabou aki, kon nos lo para ora e momentonan yega? Ai, si awe nos no tin kurashi! Tin un par di mucha hòmbernan na Surinam a purba pa traha den un bario, nan traha kosnan pa spierta hendenan kontra. Nan wòrdu yama na ofisina. Yama ana pasobra pastor katoliko a bai keha na ofisina. Manda yama e guayònnan stòp ku e trabou ei. Nos no ke problema. Nos no ke pa e hendenan rabia. Pero ta esei mensahe Dios a duna nos. Nos mester prepará, mi rumannan, pa Dios duna nos kurashi. Pa nos por haci, aunke ta personalmente. Personalmente tambe bo por yega duna e mensahe. I awor ki e tempu ku nos ta biba mihó traha personalmente. Pasobra grupo ta kasi bira imposibel pa traha den grupo. Pero si Dios duna bo e oportunidat, hasiel. Ok? Pasobra tur nashon a bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat. E reinan di tera a kometé akto di inmoralidat kuné, komershantenan, tur e hende rikunan, tur e hende, tur. Pero e ta bisa na nos komo pueblo di Dios, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan. E Dios di no keda meimei di nan, pa bo no tin participacion den su picanan. Wel, si nos no ke participa, Satanas ta bay trece nos seca cas na nos. Ta bay trece te den cas pa nos. Na un manera masha fini. Manera masha fini e ta drenta. Y el a drenta leu meimei di nos. Kon fásil e ta pa papia di Israel di antiguo, pero kon difísil pa papia ku e Israel di awe. Nos. Kon difísil e ta. I si nos nin tin kurashi awor, mi no sa kon nos ta bai hasi. Pasobra si bo tin miedu ku ya ora mi por prediká òf mi por hasi kiko, Hermana White, Dios tin un hardin rònt mundu. E di pidié tur dia, Señor, na mi un lugá den bo hardin pa mi traha. Anto Dios ta bai duna bo un kaminda pa bo traha. Pasobra ta tempu awor, mi rumannan, bo tin ku hasi un desishon. Ken bo ta sigui? Bo ta sigui e Dios di iglesia òf bo ta sigui e iglesia di Dios? Ruman komprendé? Bo ta sigui e Dios di iglesia òf bo ta sigui e iglesia di Dios? Kua nos tin ku sigui? E Dios di iglesia. E ta un gran diferensia. Para pa Dios ta difísil. Nos tin ku para manera Daniel, ounke ta ami so. Si nos no por yega na e kos ei, miedu pa pa nos buta un nan punta nos un banda òf bo no ta haña nada, bo no por hasi nada. Un pregunta. Tin yen kos ku bo por hasi pa Señor. Un pregunta. Ki problema Babilonia tin? Bon, laga nos laga nos kaba ku e kos, pasobra mi ke bai direktamente, mi ke kaba ku esaki promé, anto si tin tempu anto nos por bai den e asuntunan. Nos ta bai awor aki riba e plaganan. Hende ku a bebe di e rabia di e e fornikashon di Babilon, tambe lo bebe di e biña di e rabia di Dios. Bible Commentary ta bisa nos e biña ta e rabia. No ta Dios ta rabia, pero e biña ta e rabia. Por ehempel, diferente bia bo a tende den noticia na India nan a traha alcohol Apart den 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 un kas nan traha alkohòl bende pa hende. Anto nos ta lesa kuantu hende a muri ora nan bebe e alkohòl. Pasobra e alkohòl ta mas barata, nan bai kumpra si ke hendenan, pero hendenan traha un alkohòl yen veneno. Tantu hende a muri. Wèl, Hesus ta e biña. Ta bèrdat? Hesus ta bisa, Ta ami ta e biña puru. Si bo bebe e biña puru ei, bo ta bai bira malu. Pero ora bo a bai bebe e biña ku Babilon a mesklá ku tantu kos aden, bo bebe, ki ta bai sosodé? Tur e veneno ku ta aden ta bai ruiná bo. So ta e biña ku nan ta bebe, ta e biña ei ta kousa e rabia. Pasobra Dios ta hasi algu kontra su karakter. Kontra su karakter e ta aktua, pero e no tin moda hasi. Pero loke e ta wanta. Den su misericordia e ta wanta cos, pero te dado momento ta yega un limite cu Dios ta bisa, Awor si a caba. E ora nos ta mira con nos ta bebe e biña ta destrui nos paden. So ta e biña, the, the wine is the wrath. E biña ta e rabia, e biña ku bo ta bebe. So rumannan, sòru pa bo bebe semper di e biña puru. Brother, bo sa, bo sa ki ta e biña? Mi, mi, mi ta kere ku mi tin bisa bo. Bo sa ki ta e biña? Ta e doktrinanan, e doktrinanan ku nos ta si totalmente ta mal. Fo'i ora bo hinka otro kos den dje, en ta ko'i bebe. E siñansa di Dios ta esun puru ku ta bebe niun problema. Niun problema si nos bebe e biña. Laga nos wòri, rumannan, pa nos bebe di e biña puru. Ora e bon tin niun problema. Ok. Laga nos lesa kiko ta bai sosodé ora nos ora nan bebe e biña. Sí. Un observacion, no? Loke brother ta bisa, ke men refiriendo loke brother ta Vigilio ta puntrando, wak, fero bo mezcla e biña cu algo cu no ta corecto, bo ta contamina henter e e biña. E biña. Awor, bo bisa tin algun doctrinanan cu ya, e ta e ta e ta ok, pero fero bo bruel e mezcl'e cu cosnan falso, anto e bo ta considera cu henter e cos ta contamina e ora, no? Den e sentido ey. E brother ta splika. Ya. I, i bo sa no, Satanas ta hasi kos asina ingenioso ku esnan ku no ta studia ta kai aden. Por ehèmpel, Dios a duna nos spiritu di profesia. Ki bo ta kere? Satanas ta bai traha un otro? El a traha un otro spiritual formation. Si bo no sa kiko ta spiritual formation, bai wak riba Google. Ruman, ora bo lesa e kos no, si bo no ta bon studia den bo Beibel, bo ta kai den. Ta p'esei nos tin ku studia, mi rumannan. P'esei nos tin ku studia, pasobra Satanas ta bin ku tur sorto di kos, bo ta tende kos ta prediká riba púlpito. Riba púlpito di mi ami ta bisa, Ai, e kos e ta, e ta dal bo duru pasobra tin bia bo ta tende e rumannan ku no sa mas mihó ta grita amen tambe. Amen! Amen! Anto e no a tende mes ku loke e persona a papia no ta kuadra ku e bèrdat. Ta p'esei nos tin ku studia pasobra kada palabra Fo'i ora bo tende, e Spiritu ta bisa bo, Ey, esaki ta bèrdat. Pasobra, manera e ta bisa den e buki di Hageo, ku ta konta yama e profeta atrobe, huntu ku e pueblo nan a skucha e bos di Dios i e bos di e profeta. Nan a skucha e bos di Dios i e bos di e profeta. Pasobra tur dos bo tin mester. Dios a duna nos Hermana White pa kibra e lus pa nos, e bèrdat den plaka chikí pa nos por komprendé. Pasobra si no, hopi kos di profesia nos no lo lo komprendé sin loke e ilustrashon ku Dios a duna Hermana White. Hermana White a bisa, Si nos a studia e Beibel komo debe ser, Manera debe ser. Su skritonan, su eskritonan no ta tin ningun balor. Sí, sí. Pero Dios den su misericordia a duna nos algu. So bo ta mira Dios semper ta bin na nos yudansa. Bo kuende? Pero e ta tur hende por bai profundamente den e kosnan. Ok? Pero, laga nos sigui. Oe, ora, ora nan bebe e biña, e biña di Babilon, kiko ta bai sosodé? Ora nos ta, nos no ta bebe e biña puru. Nos ta wak den buki di Jeremias. Pasobra, asina Señor Dios Israel ta bisa mi, Tuma e kopa aki di biña di furia for di mi man i dun'é tur e nashonnan serka kendenan mi ta manda bo pa nan bebe. I nan lo bebe i seilu i pèrdè sinti, pa motibu di e spada ku lo mi manda meimei di nan. Revelashon dieskuater i diesocho, Un otro angel di Dios a sigui bisando, El a kai, e ta krai gran Babilon, ku tur e nashonnan bebe di e biña di pasion di se inmoralidat. So ora nan biba e biña e ta bisa ku nan ta bebe, nan ta seilu, nan ta pèrdè sinti, nan ta pèrdè kòntròl kompletamente. Durante tempu di grasia, i e tempu di grasia ta e tempu ku nos tin awor, tòg? Ta, ta, esaki ta e tempu di grasia? Ta tempu di grasia nos tin awor. E ta bisa den tempu di grasia Dios su rabia semper ta mengua òf meskla ku miserikordia. Wak tantu kos nos ta tende den mundu, kon e huisio di Dios ta kai tiki tiki maduro. Pero e ta meskla ku miserikordia ku ainda nos ta trankilamente sinta akinan studiando. Ok, pero ya, historia ta ripití. So loke ta pasando ku nos ta nos nom, e ta nada nobo. Historia ta ripití ketu bai. Tin dado momento Hesus, kiko Hesus a bisa e pueblo di di Israel na Jerusalem? Bo kas Lo bira keda desolá. Ok. I si nos bai mesun manera, brother, Dios ta bai bisa pronto, boso kas ta keda desolá. E úniko kos ku nos tin ku hasi, mi rumannan, ta studia obedesé Dios. Esei no nos mester lòs un tiki for di e kos ku ta yama Iglesia di Dios i Dios di Iglesia. Pasobra djes Dios tin un iglesia. Pero kiko Hermana White ta bisa? It is the church militant and not the church triumphant. So nos ta den iglesia militante unda ta lucha, nos tin ku lucha duru pa nos salbashon. Esei ta militante. Nos ta de bezig den e lucha. Ante esun ku sigui lo vense. Esei lo drenta e iglesia triunfante. So nos wowo mester bis dirigí nos mes ta mi ke ta den e iglesia triunfante. So nada kontra iglesia mi rumannan, ta esei ta e problema. Nan ta kere ku bo ta kontra iglesia, pero Dios a revelá e situashon pa nos sa di iglesia, pa nos sa kon nos tin ku sigui nos pasonan den iglesia. Esei ku mi ta den iglesia, pero mi ta sirbi e Dios di iglesia. Su iglesia ke bai un direkshon, kuminsá ku i ami no ta partisipá. Mi no ta partisipá. So ta abo ta disidí, pero Dios tin un iglesia i nos tin ku respet'é. Oye. Sí, ki mi ta kere bisa ta, mi tata bis'é awor i kaba, e issuesnan ei nan ta den pasado. Bo, nos a studia un par di tempu pasá e buki di, segun mi ta Jeremias. Anto bo ta lesa ideanan kon Jeremias a skibi un karta, anto ki e rei a hasi? El a kohe kos kere tir'é den kandela. El a sosodé den pasado i e ta keda sosodé bai. E kosnan ei no mester straña nos. Pero kiko mi ta kere nos foke, enfoke awor mester ta, no ta pa djis, ah ta wak, e kos a sosodé, esei el a bai, einan a sosodé, esei a hasi kiko, den iglesia mi ta papiando di dje. Manera mi tata bisa, nos tin ku focus, kita nos trabou? Kita e mensahe ku tin ku prediká? Si ami personalmente ke bai salbá, kiko ta e karakter ku ami tin ku desaroyá pa mi drenta? Pasobra mi por mustra dede, esei a bisa, pastor di, lider ta, General Conference ta, anto mi meta keda afó pasobra mi karakter no ta konforme ku esun di Hesus. Ruman ta komprendé mi? Dus, no, no, bo por mira nan. Anto ta bon pa bo rekonosé, pero mi ta kere nos tin ku bai un stap bèk. Kon ami personalmente ta pará ku mi Señor? Pasobra dia di huisio mi por yega bisa, Sí, pero e pastor a hasi, anto esei a bisa, anto General Conference a a disidí. Dios di, Wèl, fine, pero ki mi palabra ta bisa? Ba kumpli ku esei? I einan nos enfoke mester ta. Ok? Ok, wak wak un ehempel kon nos karakter mester ta. Nos no ta sera nos wowo, pero nos mester desaroyá un karakter. Nos ta mira aki den Habakuk tres versíkulo dos. Kiko Habakuk a a hasi? E di, Señor, mi a tende e notisia, e notisia ku Dios lo a manda Babilonia pa drenta Israel bai ku tur hende. Den, den, den koutiverio. E di, Señor, m'a tende di e notisia tokante di bo i mi tin miedu. Nos tambe tin un sierto miedu pa kosnan ku ta sosodé. Esei e ta malu. Pero e ta bisa, Señor, e ta roga Señor, rebibá bo obra den kurso di e añanan, rebibá, no laga nos bai pèrdí, rebibá nos. Esei tambe mester ta nos orashon. No solamente nos ta papia di e kosnan robes, pero nos tin ku roga ku Dios, rebibá bo obra den kurso di añanan, den kurso di añanan, hasié konosé. Anto wak kiko ta bisa, Den furia, kòrda miserikòrdia. E di, Señor, den bo furia, kòrda miserikòrdia. Esei tambe ta nos parti. No solamente pa nos papia. Pero e ta bisa nos rumannan serio kon e dia di Señor le ta. Nan lo tira nan plata riba kaya, i nan oro lo bira un kos di horor. Nan plata i nan oro lo no por libra nan den e dia di e furia di Señor. Nan lo no por satisfasé nan apetit. Ni nan lo por yena nan barika, pasobra nan inikidat a bira pa nan un piedra di trompika. Rumannan, ta tempu teribel ta warda e mundu aki. So, e shete ultimo plaganan, rumannan, nos por bisa, lo ta e swipnan, lo ta e swipnan mas teribel ku kual humanidat hamas a wòrdu bishitá. Pero. E último plaga tambe lo testifiká di e outoridat i poder superior di Dios. E ta rabia Dios ta. Dios kier mustra su mes kon e ta, kon poderoso e ta, pasobra tur e tempunan nan a tum'e komo nada. Awor nan ta mira kon poderoso e ta. E último plaganan. E resultado lo ta un dereto decisivo, pasobra hende a scoge pa desafia Dios. Pero tambe nan ta demostra e husticia di Dios y ta trece honor y gloria na su nomber. So e ta un kos horibel, pero na mesun momento e ta bai mustra Dios den su berdadero karakter. Brother ta ku nos mester komprondé si fe di unda e angelnan ku ta bai basha e plaganan fe unda nan ta sali, fe unda nan ta bin. So Beibel ta bis'é. Nan ta sali fe unda? Fe den e santuario ku ta den shelu. Wak, eigenlijk hopi iglesia na mundu no tin kristian anto no tin un komprondementu di santuario. Anto nos tin komprondementu di santuario bo ta mira ku e angelnan ku ta bai basha e ultimo plaganan nan ta sali for di e tèmpel pa basha. Awor nos sa ku Ezekiel nuebe ta mustra bo ku ta tin un registro dje angelnan. Sin embargo, Beibel ta bisa ni nan no sa ki ora e dia ta yega. Ta Hesus ku ta ministrá den e santuario te ta bisa ta kla awor aki. Ke men nan tin di sigui hasi e trabou ku nan tin di hasi sin sa ki dia Hesus ta bisa Ta kla. Dios nos mester sa ku e plaga ultimo nei ta pasó, tur kos a wòrdu hasí den e santuario di shelu kaba pa humanidat. No ta p'esei Satanas ta sòrg pa nos no studia santuario. Pasobra ta wòrdu bisá gewoon nos no mester kibra nos kabes ku santuario. Sí, pero te ta bisa den. Ora bo ta papia ku rumannan, rumannan, ah, laga nos wak riba Hesus, wak riba Hesus. Kua Hesus? Pero brother, e ta bisa den Revelacion diesinku sinku, Despues di e cosnan aki mi a mira cu cielu a habri y e tempel y e tabernakel di testimonio. Abou tabata tin un tempel cu un tabernakel di testimonio cu Dios a bisa Moises buta e dos tablanan di testimonio den e arca. Awor si nos no tin un comprendimento dje con e ora nos lesa. Revelashon 15, nos ta komprendé ta dikon e angelnan ei ta sali for di den e santuario den shelu. No ta gewoon den kalke kaminda e angelnan ta bin fe dje. Ta Ta p'esei, pasobra nan brother. tambe ta tin un registramentu òf un trabou huntu ku Hesus. Sí, ta p'esei kada unu mester perkurá pa studia e kosnan aki. Pasobra nos no por keda solamente pa warda riba hende pa hasi el'e pa nos. Pero ora nos studia akinan e tin ku prikkel bo pa bo buska material pa bo bai i bo mes pasobra nos ta papia kos na manera kustumber. Manera mi a bisa bo kaba, Rumannan, laga nos wak riba Hesus. E masha dushi. Ah, laga nos wak riba Hesus. Kua Hesus? E disipelnan tabata kere den Hesus, pero kua Hesus? E Hesus di futuro. Nan ta kere e Hesus ku lo bin i lo buta su reino, i nan no por imaginá ku e Hesus ku nan tin ei ta Hesus ku ta bai muri pa nan. Ta p'esei nan no por a akseptá pasobra nan tin un Hesus robes den nan mente. So nos awe nos ta papia di Hesus, pero nos ta papia di Hesus den e lugá santu. Mientras Hesus a sali for di e lugá santu, e spiritu di profesia ta bisa nos, Ketu bai, hopi di nan ta keda den e lugá santu ta adorá ketu bai, nan no sa mes ku Hesus a drenta den e Santísimo. Anto ora nan bata bezig, Satanas a bini ketu ketu, el a supla riba nan su spiritu, Anto nan a kere ku ta spiritu di Dios. Ruman, bo ta mira kon kon Satanas ta traha? Anto nan ta kere ku ta spiritu miéntras ta Satanas supla riba nan, pasobra dikon nan bista no ta den e e Santísimo unda Hesus ta. So, ora bo ta bisa wak riba Hesus, puntra bo mes kua Hesus? E Hesus den e lugá santu òf Hesus den e lugá santísimo? Dor di esei bo ta bin komprendé tur e kosnan ku bròder Sí, pero ta tin un papia. kos ku mi ke bisa, bròder. Ku e mesun Revelashon 15, versíkulo 8 ta bisa ku e tèmpel a yena ku huma pa e gloria di Dios i pa su poder, i nada, ningun hende por a drenta den e tèmpel te ora tur kos ta kumplí i e shete plaganan. Ke men nos mester por link mas o menos pasobra niun hende no por drenta tanten ku e shete plaganan ei no kaba di di kai. Ok. Laga nos purba kaba ku e plaga. Bo. Pero e prome kuater plaganan, e prome kuater plaganan ta guia hende na realisá ku nan tabata bringa kontra Dios. Pero na lugá di repetí, kiko nan hasi? Nan a maldishoná Dios. So e plaganan ta sirbi pa revelá e spiritu di rebelion. Ta p'esei Dios ta manda e plaganan, pa nos mira e spiritu di rebelion ku nan no ta bai repintí. So e kos ta un kos masha serio. E promé plaga, e promé plaga ta e e askeroso maligno ku hende ta haña na nan kurpa. Dikon Dios ta bai Castiga hende cu e asunto ei. Awor tin Pasobra un mundial. Satanas ta haci, Bijbel ta bisa, e ta haci señalnan. Kico Satanas ta haci? Señalnan grandi. Tambe e ta haci miracles, miracles, milagronan e ta haci. Wel, Dios ta buta cosnan laga laga mustra su poder pa cura e hendenan cu a haña cosnan maligno den nan curpa. Sí. E plaganan no bròdu. E plaganan no, nan ta mundial. No. Ta rònt mundu lo hañ'ele. E promé, e promé kuater plaganan, oh, laat mi wak e. These plagues, unu te kuater, wak, wak e nan, unu te kuater, wak, wak e nan. It's not universal. The, these plagues are not universal. E promé kuaternan. Den Great Controversy 628, These plagues are not universal. Dikon ainda Dios tin misericordia, bo sa? Or the inhabitants of the earth would be wholly cut off. Ta p'esei Dios a hasié. Pero. E no a hasié universal. Si el a hasié universal, e lo kaba ku humanidat un be. Pero awor no. Ah, brother bisa ah, ah, aki nan di su misericordia. Segun mi a comprende, ora shete plaganan ta den funcion, Sí. no tin misericordia mas, toch? Sí, pero toch mi ta bisa cu ta manera un, un, un misericordia ainda tur hende bay, bay hunbe. Pero Ah, no e, cu e ta ta misericordia caba Dios cu tin cu nan. humanidad den Sí. un caba. Ke Sí, men na sí. fase e ta bay cu E ta nan. bay. Ah, ah, brother sa di Sí, como so toch wa. tiki tiki Dios ta. Sí. Wa, Ok, no pero ta no tur cu Dios tin misericordia ta laat caba. Ah, ok. Wa, no ta tur hende Ta laat tin caba. acceso Sí. na e bukinan of acceso na cierto estudionan cu nan por haya nan. Mane ami mes, mi ta bisa bròdu, ami a bira Adventista, pero mi no ta tin hende pa guia mi e kosnan aki. Pero mi ta bisa bèrdat, ora bo ke siña, Dios a saka mi for di fuik, manda mi te na ku rèspèt pa mi a haña, anto ta den e bukinan di profesia, m'a resa, m'a komprendé hopi kos ku Beibel ta resa. Pasobra hopi bo ta resa Beibel, pero bo no tin un komprendementu amplio. Anto e profesia ta yuda bo kumpli, kumpli nan, komprendé nan. Pero ainda ku mi ta komprendé nan, mi no a komprendé tur kos. Anto ta p'esei mi ta kòrda pa e otro hende tambe kòrda esnan ku no tin. Ken ta siña nan? Ken ta bisa nan? Anto ta p'esei si nos mira, Beibel mes ta bisa bo, Wardador di kade di Israel, wak pa ami no bin tin ku mara e karnénan su herida tusu ku nan. Wak pa e bin tin ku mara nan. Pasobra si e tin ku bin mara nan, e lidernan ta den gran problema. Sí, pero tòg bo ta mira ku bo esfuerso. Pasobra e no mester depende riba otro hende. Anto ora bo hasi esfuerso, Dios ta habri kaminda pa bo. Mi a kòrda e tempu mi ta yòn, nos ta tin un bròder den iglesia, en por lesa, en por lesa nada. E hòmber ta sinta den misa, no ta, e ta sera su wowo, bo ta kere ta drumi, skucha, e ta skucha. Despues di añasnan, e hòmber ta duna hende ku sa lesa estudio di Beibel. Anto e ta bisa e persona pa e lesa tal tèks pasobra e men por lesa. Anto e bisa e persona lesa tal tèks, anto e ta splika e tèks. Spiritu Santu por hasi kosnan poderoso den kualker di nos, pero ta nos esfuerso ta ta ta. Rumannan, Dios bendishoná nos. Sigui studia, si bo no por puntra yudansa, puntra kualke hende, pero hasi bo esfuersonan. Nos ta studia akinan, so kada hende mester lucha pa su mes. Dios ta habri kaminda pa bo. Dios bendishoná bosnan. Sta agradeci Brother Smith pa e klas djawe tardi. Di ke otro siman ku Dios ke nos lo ta kontinua ku e partinan ku nos no a kover ainda. Enton nos lo sigui si ya nos tin mas pregunta nos por hasi eseinan otro siman pa nos por komprende mas mihó. Nos ta agradeci ruman pa ruman su presensia. Laga nos lanta para nos ta ban termina ku un palabra di orashon. Nos Tata i nos Dios, Kreador di shelu i tera, Dios Todopoderoso, danki un bia mas, o Señor, pa e estudio di awe tardi. Señor, kada dia Bo ta iluminá nos mas, Bo ta eduká nos mas. Pero, Señor, yuda nos komprendé ku esei no ta sufisiente, simplemente e iluminashon i edukashon, pero lokual ta Konta den bo bista ta ku nos por akseptá i pone na práktika den obedensia. Tata Santu, pordoná nos nos fayonan, nos deskuidonan, i yuda nos, Señor Dios, ku kada dia nos por buska pa dediká mas tempu ku Abo den bo Palabra, i asina ku nos por krese spiritualmente i pa medio di bo Santu Espíritu. Nos por tin viktoria riba piká i ku nos por kana den obedensia total. Bendishoná nos, Señor, i yuda nos pa nos keda fiel pa ora ora Kristu bini. Nos kada uno, Señor, por tende for di Su bokanan pa drenta den e Reino Selestial ku a wòrdu prepará pa nos. Kompañá nos, hiba nos distinto kasnan sano i salbu, warda nos di tur peliger.